الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hadirin kaum muslimin, teungku-teungku, ureuëng chik lôn mandum sidang khutbah Jumat rahimakumullah. Maka nibak uroe nyoe geutanyoe memasuki dalam Jumat yang terakhir di dalam bulan suci Ramadan. Artinya, ada tiga Jumat yang telah kita lalui. Pula telah ada tiga orang guru telah menyampaikan tausiah tentang kelebihan daripada bulan suci Ramadan. Maka, nibak uroe nyang mulia nyoe, khatib hanya mengambil satu kesimpulan daripada inti geutanyoe melaksanakan ibadah puasa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, di dalam bulan suci Ramadan, Allah mewajibkan dua boh ibadah. Yang ibadah nyoe sering oleh geutanyoe lakukan ketika geutanyoe ka tatamong dalam bulan suci Ramadan. Ibadat wajib yang pertama yaitu berpuasa, dan ibadat wajib yang kedua membayar zakat fitrah pada akhir Ramadan. Maka dari dua hal nyan, dalam jangka padum minét geutanyoe sampaikan, yang pertama tentang inti puasa. Puasa nyoe kon sekedar menahan lapar dan dahaga semata, tapi inti daripada puasa adalah untuk mengendalikan hawa nafsu geutanyoe daripada hal-hal yang tidak baik kepada hal yang lebih baik. Karena hikmah daripada puasa nyoe eunteuk, ketika akhir Ramadan, bak ujong ayat Allah mengatakan, "La'allakum tattaqun." Puasa akan melantik, akan mendidik manusia yang berpuasa menjadi orang yang bertakwa kepada Allah. Cuma yang menjadi satu pertanyaan adalah, puluhan tahun kita telah berpuasa, dubna le anggaran nyang ka lheueh geutanyoe peuhabéh, teunaga nyang leumoh, mandum-mandum ka lheueh geutanyoe lakukan. Yang jeuet satu pertanyaan adalah, sekian lama saya berpuasa, apakah saya termasuk orang bertakwa kepada Allah? Sebab Allah ka neupeugah di dalam puasa nyoe geutanyoe jeuet keu ureuëng bertakwa. Sementara mencari titel takwa bagi geutanyoe jinoe barang nyang hana galak lé, Teungku. Kehidupan umat akhir zaman, mereka tidak menjadi satu prioritas utama untuk mencari titel takwa. Sehingga kehidupan tanyoe umat uroe nyoe hanya galak titel-titel nyang jeuet saboh kebanggaan kita nampakkan kepada manusia nyang lain. Dari S1, S2, S3, profesor, doktor, nyan sagai nyang talét. Pangkat takwa di hana galak lé. Dan salah satu cara geutanyoe untuk meraih takwa kepada Allah adalah dengan berpuasa. Cuman nyatanya, cukup jai ka puasa, puluhan tahun geutanyoe lakukan puasa, kadang ciri takwa tidak terdapat pada geutanyoe. Meunyoe meunan, bukan ayat Al-Quran yang salah, tapi metode atau cara kita berpuasa yang salah. Nyoe takwa. Jadi, oleh karena nyan, jalan untuk bertakwa kepada Allah melalui puasa. Puasa kiban yang dilatih manusia menjadi orang bertakwa. Kemudian, apa itu tanda orang bertakwa? Tanda-tanda geutanyoe ureuëng takwa nyan takalon ketika itamong satu Idul Fitri, 1 Syawal. Setelah Syawal, ibadat yang sering talakukan selama Ramadan na tatindaklanjuti, na talakukan lom, Teungku? Maka pada thon nyang ka leupah dengan khatib yang sama, masjid yang sama, pernah tuan sampaikan bahwa Ramadan tamsilan satu madrasah, satu fakultas, di mana geutanyoe umat Muhammad yang mukmin nyoe melaksanakan pelajaran-pelajaran, melakukan kegiatan-kegiatan selama dalam fakultas Ramadan. Peue atra pelajaran Teungku? Pertama, pelajaran menahan daripada hawa nafsu. Menahan diri daripada makan dan minum pada siang hari. Menahan diri daripada bék bateue puasa bak cot uroe. Kemudian lheueh nyan na lom pelajaran adalah melaksanakan ibadat salat sunat. Tanyoe sembahyang sunat dalam setiap malam Teungku 20 rakaat, tamah witir 23 rakaat setiap malam. Habéh watée meujeuem-jeuem. Tapi lagée nyan Ramadan berakhir, itamong 1 Syawal dan seterusnya, itanyoe han tatem melaksanakan salat sunat laén. Padahal ibadat sunat di luar Ramadan hana le Teungku. Sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah, dua-dua rakaat sagai. Salat sunat rawatib, salat sunat muakkad nyan na dua boh pendapat, na mengatakan 12 rakaat, na mengatakan 10 rakaat. Dua rakaat sesudah Isya, dua rakaat sesudah Maghrib, dua rakaat sebelum Zuhur, dua rakaat lheueh Zuhur, dan dua rakaat sebelum Subuh, dan dua rakaat sesudah salat Maghrib. Nyoe han tatem peubuet lé. Selesai salat langsung kita pulang. Lheueh seumayang beurangkat laju. Jadi, meunyoe ka taikuti pelajaran, taikot pelajaran Ramadan sibulan, sibuleuen peunoh laksanakan salat sunat 20 rakaat dalam simalam Teungku. Takali 10 Teungku, 220, 200 rakaat. 600 rakaat lah salat sunat selama sibuleuen tabelajar. Tapi ditamong malam 1 Syawal, salat sunat ba'diyah Isya, salat sunat ba'diyah Maghrib, ka han tatem peubuet lé Teungku. Nyoe satu kekurangan. Kemudian witir, lhée rakaat setiap malam. Maka sebanyak-banyak witir 11 rakaat. Dan di dalam kitab geutanyoe baca, salat witir di luar Ramadan tidak boleh dua kali witir dalam semalam, haram. Ini udah witir lheueh salat Isya, ba'diyah Isya dua rakaat, tamah witir lhée rakaat. Nyoe buleuen laén. Nyan hana peubuet lé witir tu. Hareuem huköm. Tetapi dalam Ramadan dibolehkan. Karena inti daripada Ramadan adalah untuk memaksakan jiwa geutanyoe melaksanakan ibadah kepada Allah. Nyoe tapike galak Teungku, hana galak Teungku ibadat. Hitung lé jiwa geutanyoe dan ibadat. Maka paksakan jiwa geutanyoe untuk menjadi orang bertakwa kepada Allah adalah laksanakan seluruh perintah Allah. Nyoe pelajaran nyoe bék tuwoe Teungku, salat sunat di luar Ramadan hana le lé, hana trok 20 rakaat tapeubuet Teungku, hanya dua rakaat, dua rakaat nyan pih leuleung watée, kon saboh watée. Lheueh Luhur dua rakaat, sigohlom Zuhur dua rakaat. Dan yang kedua, pendapat yang mengatakan 12 rakaat salat sunat muakkad adalah tamah empat rakaat sebelum Zuhur. Nyan 12. Nyan keuh salat sunat nyan geupeusapat lam Ramadan tapeubuet 20 tiep-tiep malam. Tapi lheueh Ramadan, jiwa geutanyoe hana tertarik lé peubuet sunat nyan Teungku. Ini tanda kita orang gagal menjadi orang bertakwa kepada Allah. Gagal Teungku. Cuman Teungku meunyoe gagal kiban cara Teungku, ka keuh hana meupo teupeu Teungku. Tapike puasa tatheun droe sagai, bék makan minum tajaga, bék bateue puasa sagai. Tetapi yang pada dasarnya adalah puasa itu menahan nafsu kita daripada hal-hal yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah hana galak hamba hana puasa, Allah hana galak hamba hana ibadat, maka keukang. Karena Teungku, dalam Quran dan baca, Allah menciptakan manusia dalam keadaan zaluman jahula, zalim dan bangai, bodoh. Geutanyoe leubeh le menzalimi diri sendiri ketimbang menzalimi orang lain. Contoh, geutanyoe tapeungét gob sigoe sagai. Adapun menzalimi diri sendiri le Teungku, hana tem seumayang, hana tem jak jamaah, hana tem peulaén, walaupun buet sunat meuseu. Ketika kita meninggalkan perbuatan yang Allah perintahkan, itu menandakan manusia itu menzalimi dirinya sendiri. Leubeh le geutanyoe taaniaya droe keudroe Teungku ketimbang ureuëng laén. Maka Allah peugah zaluman jahula. Setelah zalim dia bodoh. Nyoe manusia. Maka oleh karena nyan, sila mandum, dalam waktu yang singkat nyoe, khatib kembali mengingatkan. Yang pertama, ingatlah, nafsu itu tidak akan pernah ridha, tidak akan pernah senang hamba itu taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dalam Al-Quran, Allah neubagi nafsu lhée. Pertama, nafsu ammaratu bisu. Inna nafsal ammaratu bisu dalam surat Yusuf. Nafsu nyan jipakat manusia dalam perbuatan salah. Kepada buet jahat, nafsu paling galak jipakat geutanyoe. Kemudian yang kedua, nafsu lawamah. Nafsu lawwamah nyoe manusia galak ibadat tapi mantong le keukurangan dalam ibadat. Ibadat teukeudi 50%, desya pun mantong galak lé na 50%. Nyan gohlom murni manusia nyan. Kemudian nyang keulhèe nafsul mutmainnah. Nyoe tingkatan nafsul mutmainnah nyoe lah tingkatan manusia telah mencapai level nafsu yang sejahtera. Maka nyoe keuh Ramadhan Teungku, untuk takalon droe geutanyoe ka gèt atawa hana gèt, sudut pandang geutanyoe perbandingan bèk ngon gob, ngon droe geutanyoe. Nyoe neukalon akhé Ramadhan lagèe nyoe Teungku. Menjelang akhé Ramadhan neukalon jeuet-jeuet meulasah dan meuseujid Teungku. Kosong, kosong, kosong. 15 pertama na ureueng, 15 dudoe hana lé. Sehingga payah tapeugah nyang na nyang hadir setiap malam akhir Ramadhan itu adalah pemain inti mandum nyan. Ureueng-ureueng pemain inti mandum nyang ka neusensor oleh Allah, nyang ka neuseleksi soe nyang layak geubri pangkat takwa oleh Allah. Nyan kalon Teungku. Meulasah watèe malam phôn na ureueng jak dikeue 50, 20. Kemudian sampai tinggai 15 droe ureueng. Laén ho Teungku, sibuk jak bukber, sibuk jak minta bajèe, sibuk jak keureuja, susah geupiké hana peue, hana pèng ngon bloe kueh. Geutanyoe meurisaukan sesuatu nyang hana nilai bak Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe tapeugèt perbandingan syedara banmandum. Lam Ramadhan tapeuhabéh anggaran untuk tapeugèt rumoh, relief rumoh puluhan juta. Keupeue? Nak kagum manusia sagai. Bloe bajèe barô nyang mahai-mahai untuk kagum manusia. Bloe makanan untuk seunang nafsu dan sebagainya. Hana arti ata nyan mandum geutanyoe peunuhi apabila ibadat geutanyoe Allah tidak menerimanya. Peue arti manusia bangga keu geutanyoe Allah hana geuboh yum? Keupeue arti takorbankan teunaga, pikeran sampai habéh anggaran untuk sekedar seunang gob sagai, bangga gob keu geutanyoe, tapi bak Allah hana harga? Maka di sinolah letak peran nafsu Teungku berbahaya. Makanya keu puasa, latih jiwa geutanyoe dari peuleueh, dari malas melaksanakan ibadah kepada cinta kepada ibadah. Maka ciri orang bertakwa kepada Allah, selesai melaksanakan kuliah atau ibadat atau pelajaran selama Ramadan sibuleuen peunoh, maka lheueh Ramadan na geulanjutkan ibadat nyan, meunyoe na nyan ureueng nyang takwa, meunyoe hana nyan kon. Kemudian di luar Ramadan, ciri orang bertakwa na lhèe geupeugah. Pertama, orang takwa itu dia tidak berlebihan mencintai dunianya. Keu donya hana agak berlebihan. Hana lé sampai hana neupo istirahat bak mita pèng. Berlebihan bak mita rezeki, nyan hana lé ureueng takwa nyan. Karena keuneuk peusapat saleh beuseunang nanggroe donya item nanggroe. Jadi meunoe makna jih. Geutanyoe nyang saleh, geutanyoe nyang malem, geutanyoe nyang rayeuk dayah, contoh geutanyoe paleng teuga ibadat, geutanyoe paleng kaya, item nanggroe. Meunyoe geutanyoe ureueng saleh tapi dumpeue beunak, di mana letak salehmu? Ureueng saleh ka keunong geupike ibadat keu Allah beumaksimal. Karena geuteupeue lé ureueng saleh nyan adalah kehidupan i donya adak dum na le teutap akan ditinggalkan. Tapeugöt rumoh ubé meuseujid nyoe raya, habéh anggaran meu-5 miliar jeuet. Le tapeugöt, maté geutanyoe teungku sapeue hana tacok. Meusaboh meusikrek, seupeursekian mantong keramik nyang meuhai jeuet tapasoe lam kafan han jeuet. Ija kafan sagai nyang jeuet po, laén hana. Orang saleh memikirkan hal demikian. Yang kedua, ketika geutanyoe berhadapan dengan pengadilan Allah di uroe kiamat, nikmat Allah nyang ka le geutanyoe peroleh nyoe, mandum Allah geuyue tanggong jaweueb bak geutanyoe. Nyoe hal sangat sulit. Jadi oleh karena nyan, nyoe keuh tujuan daripada puasa, atra nyan keukang. Orang bertakwa tidak berlebihan mencintai dunianya. Yang kedua, ureueng takwa nyan benci kepada yang haram. Ata hareuem hana galak ureueng takwa tu. Meunyoe mantong galak, gohlom jeuet keu takwa. Maka oleh karena nyan, na sidroe dua syedara geutanyoe, meunyoe geutanyoe kadang-kadang meu'ah cakap teungku, profesi jurusan ata haram tinggalkan. Karena rumit that masalah di hadapan Allah uroe kiamat. Ata haram hana galak. Yang ketiga, mereka benci kepada yang makruh. Tidak berlebihan kepada yang halal, benci kepada yang haram, meninggalkan yang makruh. Geutanyoe ho takwa teungku. Le buka puasa tapi rukok aju, nyan makruh. Nyoe dalam kitab na tuléh bid'ah kabihah, awai kan pi rukok. Hai dateue teungku, berarti gohlom mantong talong nafsu. Buka puasa rukok aju tadi teungku. Sehingga kueh tabloe po-po ka leupie teungku, ati takalon mantong mazhab bak wan, tentang ban mazhab bak wan nyan. Ata tarukok. Buka puasa pi rukok, perbuatan yang dimakruhkan. Allah benci kepada buet makruh. Bagaimana kita beribadah mengharap Allah cinta kepada kita, sementara kita sendiri melakukan perkara yang Allah benci kepada kita. Han sapat gu cinta dan benci. Ha, tem. Nyoe tinggalkan. Nyoe peureulée jeuet keu ureuëng bertakwa dengan ibadah puasa. Hadirin kaum muslimin, teungku-teungku, cit lom mandum sidang khutbah Jumat rahimakumullah. Nyoe daripada inti puasa. Kemudian yang kedua, yang terakhir, tentang masalah boh zakat fitrah. Nyoe fitrah nyoe teungku tabaca dalam kitab-kitab fikih. Tanyoe kadang-kadang leubeh le keliru dalam tapak memahaminya. Yang pertama, tuan ceukat, fitrah nyoe dari awal Ramadan ka sunat huköm taboh, takjil makna jih. Jeuet teungoh taboh, jeuet. Itamong 1 Ramadan, jeuet taboh fitrah, sah, sah, takjil. Tapi na lhée boh syarat sah takjil nyan. Kemudian nyang jeuet saboh persoalan, setiap gampông nyang na di Aceh sering geubi pengumuman lé Teungku Imum boh fitrah malam 27 Ramadan. Itamong malam 27 boh fitrah. Ka taboh fitrah di mandum. Kemudian di saat malam 27 lheueh neuboh fitrah, nyoe contoh teuk malam Minggu, malam terakhir Ramadan, nyang dikata trok 30 uroe. Malam Minggu droeneuh, malam Minggu, geutamong geuteupok Senin, puasa terakhir. Geuundang droeneuh keunan u Matang, nak payoh makanan buka puasa ngon saudara teuh. Geu-WA droe lé syedara atau lé adék, "Abang, nyoe buka puasa bak lôn, nyoe puasa terakhir, neubuka bak lôn." Göt, tajak keudéh u Matang. Ketika ilop mata uroe akhir Ramadan awal Syawal, droe na i Matang, idéh Matang wajéb boh fitrah, fitrah inoe han sah. Nyang ka neuboh inoe gampông han sah. Saboh pendapat nyang kuat. Jadi kiban cara teungku wajéb boh idéh. Nyan watée wajéb. Ketika watée wajéb boh zakeuet fitrah, pat posisi geutanyoe na inan, inan wajéb boh. Nyan dalam kitab Mau'izatul Mustasyidin nyang telah lôn peugah. Tanyoe hana taboh lé teungku. Óh lheueh nyan teuntang masalah awai taboh fitrah malam 27. Kemudian tanyoe tajak makan, makan pun buka puasa bersama di tempat lain, di luar tempat tinggai geutanyoe. Fitrah ka lheueh taboh malam 27. Malam terakhir, malam uroe raya geutanyoe kheun. Tabuka puasa gampông laén. Nyan ék sah taboh fitrah teungku nyan? Nyan dua boh pendapat nyan. Pendapat kuat han sah. Di saat han sah nyang ka lheueh taboh kiban jicok pulang, cok pulang. Neuboh fitrah idéh, watée neuwoe cok pulang fitrah jih bak Teungku Imum. Teungku Imum, fitrah baroesa lôn boh saboh sak cok pulang. Nyan pendapat han sah. Pendapat nyang dhaif, boleh sah geukira, tapi beuna taiktikad. Jeuet taboh, takasat jeuet boh. Meumada geupeugah. Tapi tanyoe untuk amal-amal wajéb, teungku bék tamah pendapat dhaif. Nyang ka na ilée, meunyoe pat posisi geutanyoe ketika terbenam matahari akhir Ramadan awal Syawal, inan wajéb boh fitrah. Inan boh. Jadi, nyoe hana lé teungku, lheueh taboh malam 27, beurangkat ju, tajak Medan, tajak Banda Aceh, woe u Meulaboh dan sebagainya. Tapike ka meumada teungku, berarti nyan han sah fitrah. Meunyoe neujak lheueh maghrib bak salat Isya, buka puasa na i gampông, lheueh Isya nak seumayang u Matang, hana peue-peue lé, sebab hana lé teudapat daripada akhir daripada dua juzuk. Akhir Ramadan, awal Syawal, pat droeneuh i Matang, idéh boh fitrah. Akhir Ramadan, awal Syawal atau malam uroe raya, dikheun maghrib malam uroe raya, na inoe Bireuen, ka lheueh taboh malam 27, ka sah, hana payah boh lé. Bak watée Isya meuneujak u Matang, nyan hana payah boh lé, memang ka lheueh taboh. Nyan fitrah. Nyang keudua, boh fitrah nyan punya niat, karena setiap ibadat itu butuh niat, teungku. Tanyoe kan talafai syedara lôn, takheun bak Teungku Imum. Teungku Imum, nyoe pat jakeuet fitrah lôn, atau ureuëng-ureuëng nyang wajéb lôn tanggong nafkah, lôn jok, lôn seurah bak Teungku, neubagi keu ureuëng nyang hak teurimong. Nyan meunyoe lafai nyan lafai meunan mantong hana neukasat lam até, nyan han sah, teungku. Hana niet lom geutanyoe. Maka lam kitab lôn tuan baca lôn kalon, pajan taniet taboh fitrah ketika taseurahkan keupada ureuëng nyang teurimong. Nyan Teungku Imum nyan memang jeuet tapakek, beutôi-beutôi jeuet keu amel, ureuëng nyang amanah, geusalurkan fitrah zakeuet geutanyoe bak ureuëng nyang hak teurimong. Nyan keunan leubeh gét tajok. Tapi bila na imam mereka kurang adil, hana na amanah, yo teuh takheun hana paih, nyan leubeh gét tajok keudroe bak ureuëng gasien. Maka neupeugah dalam kitab, ketika seorang manusia memberi zakat melafazkan lafaz lagée lôn peugah bunoe, lafai nyan saban lagée posisi takbiratul ihram dalam salat. Nyoe pat zakeuet fitrah lôn neukheun. Nyan lagée posisi takbiratul ihram. Membaca takbir dalam salat dengan lafai Allahu Akbar lam até hana takasad, han sah niet, belum niat dia. Meunan cit geupeugah ketika takheun nyoe pat zakeuet fitrah lôn dan até hana teuingat nyang keu ata wajéb zakeuet, nyan geupeugah han sah niet. Nyoe han sah berarti gohlom sah geupeugah zakeuet. Nyan persoalan zakeuet fitrah. Nyoe nyang peureulée tanyoe sampaikan, kadang-kadang na nyang tuwoe, meunyoe teuingat alhamdulillah, meunyoe hana teuingat payah tapeugét perubahan. Jadi, nyoe ka mangat Teungku. Nyan lafai niet Teungku, kon niet. Usalli fardal Jumat lagée nyan Teungku. Nyan lafaz niat, tapi itu bukan niat. Nyang niatkan lagée nyan cit, tapi lam hati. Niat pada hati, bukan pada lisan. Maka ketika seorang, ketika geuseurahkan fitrah geukheun nyoe pat fitrah lôn, nyan berarti ngon lafai, niet hana dalam hati. Nyan han sah berarti. Nyoe, 'oh noe seulapeh meujeuet mandum nyang tasampaikan dua hal, bandua wajéb. Wajéb puasa, insya Allah, mungkin nyang mupanyang dua uroe teuk ka habéh atau sidroe teuk. Adapun zakat fitrah nyang ka lheueh neuboh malam 27, 28, nyan lagée tuan-tuan sampaikan, na lagée nyan tabubuet, nyoe na alhamdulillah, beutôi, meunyoe hana berarti ka keuh hana salah, han sah. Jadi tahulah Teungku, maka jih tanyoe tabui ilée bak gurée, Teungku, ulôn nak boh fitrah, kiban cara talafaz. Setiap ibadat itu butuh kepada niat. Tanpa niat maka tidak sah ibadah. Nyan niet. Kemudian yang terakhir, untuk niet zakat fitrah, makna jih zakat itu boleh didahulukan niat, tapi jeuet teulat tabagi. Droeneuh meukat bak keudée ka neuhisab ka troh zakeuet. Ka that neubayeue, neuniet neuboh zakeuet. Tapi taboh lusa jeuet, jeuet hana masalah. Nyan meusti jeuet awai niet, tapi teulat buet. Karena dalam huköm nyoe, huköm ibadat, na nyang ibadat niet ngon buet beumeusigoe, contoh seumbahyang. Na ibadat jeuet awai niet dudoe buet, contoh lagée haji. Haji bak mikat geuniet ihram, ibadat yoh geudeh geutamong dalam. Umrah meunan cit, zakeuet meunan cit, niet awai, buet dudoe jeuet. Nyoe nyang jeuet keu masalah kon masalah hana geuniet nyang masalah jih. Maka kasat, ketika neukheun neuseurahkan fitrah nyan keupada ureuëng mustahik nyang teurimong zakeuet, nyan neulafazkan, neuniet lam até. Nyang keu nyoe lam kitab wan, nawaitu akhrija zakatal fitri. Aku berniat bahwa aku keluarkan zakat fitrah li nafsi, untuk diriku, au waladi, atau untuk aneuk agam lôn, au banati, atau untuk aneuk inong lôn, au zaujati, atau untuk istri lôn. Nyan peugah, nyan kasat, jok bak ureuëng nyang hak teurimong, kemudian bagikan. Nyoe bacut sagai nyang tapeugah perubahan, dan lôn rasa panyang that nyang peureulée tasampaikan, cuma ngat watée tanyoe keuna dalam keadaan kesibukan, maka khatib peumadai 'oh noe mantong. Sebagai kesimpulan dua macam, pertama, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga ibadah puasa nyang geutanyoe lakukan nibak tanyoe beu Allah sempurnakan, beu Allah teurimong, dan Allah jadikan sebagai modal tanyoe udeb teungoh di akhirat. Yang kedua, masalah ibadah yang kedua adalah fitrah. Usahakan neuboh fitrah lagée aturan nyang ka neupeugah nyan lakukan dan neuseurahkan kepada teumpat nyang memang ka neuanjurkan. Dan bék tuwoe lagée tuan sampaikan dalam huköm fikah bunoe, kasat, niet nyan beubeutôi, semoga ibadat nyang dilakukan fitrah nyan beugeuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. 'Oh noe mantong nyang dapat khatib sampaikan, mudah-mudahan na manfaat bagi geutanyoe banmandum. Amin, amin, ya rabbal alamin. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ولذكر الله أكبر.